As a member of the Greater Mekong Sub-Regional Cooperation, the Lao People's Democratic Republic is located in the northern part of Southeast Asia and borders on China, Vietnam, and Cambodia. Recent years have witnessed the rapid growth of the economy of the Lao PDR. From 2008 to 2014, the GDP growth rate of the Lao PDR has been maintained at 8%, and its per capita GDP in 2014 was around $1,700. With the implementation of the Lao PDR's reform and opening policies, foreign direct investment has turned out to be the driving factor for Laos' economic development. In 2013, China became the largest investor in the Lao PDR. Founded by the International Development Research Center of Canada in 2014, the research entitled The Inclusive Development of Chinese Foreign Direct Investment to the GMS Area was jointly conducted by Kunming University of Science Technology, the Cambodia Economic Association, and the National University of Laos. Our project is we try to investigate the spillover effect of Chinese FDI to the local firm. In addition, we also doing some case study on the Chinese FDI. We want to study more deeply on how Chinese FDI contribute to economic growth, employment, and the impact on environment and social perspective. The case study concerning Chinese FDI enterprises has been conducted in 5 provinces of Laos: Phong Sa-Li, Luang Prabang, and Vong Vien in the north, Vien Tien in the middle, Kham Muon in the south, covering agricultural plantation, cement production, hospitality, and the mining sectors, which have attracted the majority of Chinese investment. To identify the impact of Chinese investment, the first concern is how many job opportunities the Chinese investors have created for the local people. Agriculture is the main sector which attracts the investment of Chinese companies in the northern Lao PDR. The implementation of those agricultural projects with large land areas significantly drove up the demand for local labor and created thousands of jobs for the community residents. Located at Phong Sa-Li province in the north of Laos, Chang Sheng Da Coffee Planting and Baking Company Limited has consequently cultivated coffee on about 2,530 hectares, and nearly 30,000 people find work or their source of income in coffee cultivation. Nearly 10,000 former tobacco farmers are engaged in coffee cultivation. จำนวนครบควา47ครบควาได้200ไปจำนวน200เสาถือว่าพวกเขาก็กาแฟนี้ได้เป็นต้นต่ออาชีพ Likewise, Zhonghe Rubber Company Limited in Luang Prabang Province has also created a large number of employment opportunities. Currently, it has cultivated 5,400 hectares of rubber. It employs 600 workers throughout the year, and during the busy seasons, the number of workers exceeds 1,000. สภาพแรงงานสภาพยอดสมมุติว่าเบื้องต้นที่ว่าบ่มีบริษัทเข้ามาคือหันนะแปลว่าปลาส้นกับบ่หลายปานน่ะจำต้นนั้นหันมีประมาณอยู่80คนในบริษัทยอดใดเข้ามาปลูกอย่างในเฮ็ดเวียกจากบริษัทเลยนะ Vong Vien No. 2 Cement Plant of Laos Cement Company Limited has been selected as the model enterprise for bilateral economic cooperation between China and the Lao PDR. The scene of Vong Vien No. 2 Cement Plant is printed at the back of the 5,000 Lao Kip note. There are 460 employees in this plant, including 445 local employees, which achieved the goal of localization of management and production. แต่ก่อนก็เรียนจบดอกมาเนาะก็หลายคนเราประชาชนอยู่บ้านหั่นบ่ทันมีเวียกเฮ็ดงานทำเวลาที่ว่าโรงจักรโรงงานบ่ทันเปิดบ่ทันมีโรงงานเกิดขึ้นแล้วประชาชนหั่นแต่ก่อนก็พร้อมเดียวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั่นแหล้วก็บัดนี้มีโรงจักรโรงงานขึ้นมาแล้วก็ได้พร้อมเดียวมาโตหาเวียกเฮ็ดงานทำมาถามเลยบ้านนี่ก็แม่นประมาณ5-60 คนมาอยู่นี่เนาะ Kanmark Village is the nearest village to Vong Vien No. 2 Cement Plant, which has 234 households
and 60% of its villagers are now working in the cement factory. Around 200 people from relatively remote villages such as Pongmian, Bongbien, Namon, and Ponghui are also at work in the factory. In order to enhance the business capacity of Lao workers and improve the technological level of coffee farmers, Changshengda Coffee conducted several training courses intended for administrators at the village level and in the company. 我们层级管理员呢，就算他这次掌握不了，那么下次去还会比较难。那么但是公司管理员呢是必须会啊，像病虫害呀、施肥呀、规划呀，鲜果识别啊，你是必须会。แล้วข้าพเจ้านี้ปีละเทื่อนึงได้บอกให้ประชาชนเขาเจ้าปลูกวิธีปลูกไม่ปลูกคือแนวใดวิธีใส่ฝุ่นใส่คือแนวใดวิธีการเก็บมากเก็บคือแนวใดวิธีการตกแต่งกินกาแฟนั้นเก็บตกแต่งคือแนวใดนั่นข้าพเจ้าได้รับเรียนนำผู้เทคนิคใหญ่และลงชี้นำให้ประชาชนปีละ1 ครั้ง In order to improve the technical skills of local staff, production and service-oriented Chinese enterprises all regarded staff training as an important part of enterprise management. Great efforts have been made to develop excellent Lao workers and management personnel. และการฝึกอบรมของพวกเรานั้นแม่นพวกเราได้จัดการฝึกอบรมเป็น3ลักษณะเช่นว่าลักษณะที่1แม่นจัดการฝึกอบรมอยู่ภายในโรงงานลักษณะที่2แม่นจัดการฝึกอบรมอยู่ภายในประเทศลักษณะที่3แม่นจัดส่งกันไปฝึกอบรมอยู่ต่างประเทศแต่ละปีจำนวนฝึกอบรมจะน้อยหรือหลายมันอิงใส่แผนตัวจริงของแต่ละประเทศต่างเสนอขึ้นมาบางทีเข้ารับการฝึกอบรมของพวกเรากับคนตามกว่า100 คนโอ้ยแม่นแหละเพิ่นจะมีการฝึกอบรมแล้วก็เทรนนิ่งตลอดถ้าแบบว่าช่วงใดเป็นโลซีซั่นเขาจะมีการเทรนนิ่งพนักงานวิธีเซอร์วิสแขกแนวใดรับต้อนแขกแนวใดเนาะเข้ามานี่ก็ว่าได้เรียนจบด้านไฟฟ้ามาได้มีคนจีนมาบางครั้งก็มาซ่อนมาให้มาบอกให้ซ่อนเกี่ยวกับไฟฟ้าเกี่ยวกับแอร์ที่ระบบนี้ไงที่ว่าเขาบ่ฮู้The increasing job opportunities and upgrade to technical skills have greatly boosted the income of Lao workers and significantly improved the living standard of local residents. ในเฮ็ดเวียกจากบริษัทเนี่ยนะส่วนมากเมาบ่ต้นนึงอยู่ 10,000 กีบครอบครัวนึงส่วนมากเขาสร้างประมาณ 3,000 ต้นลงมาเนาะ30 ล้านบ่30 ล้านบางคนได้30 ล้านเลยแต่ละอันอื่นอีกได้บางเทื่อปลูกอันน่ะปลูกข้าวอยู่หั่นอีกปลูกมะเดื่ออีกมันจะได้มันจะมีรายรับเพิ่มอยู่หั่นนะแต่เฮ็ดให้เฮ็ดสวนนะเป็นมักด้วยบ่ได้หลายมานะคิดสิเลียเฮ็ดสวนมักได้ปีนึงสิอาจจะได้แต่รายสุดก็ 7-8 ล้านมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดอันมาตัดหญ้านี่ปีนึงอันได้20 ปลายล้านเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ในโรงงานนี่เงินเดือนฮะนี่900,000 ฮอนล้านมาฮอนจุบันนี้นี่ฮอน4 ล้านซ่านไอ้น้องดิแดนฮะนี่ทุกปีฮะนี่มีแต่ว่าเราเลือดแต่คนหน้าฮะนี่เลือดแต่ไอ้น้องฮะนี่เฮ็ดเวียกดีละวันฮะนี่500,000 ตัวคน Before I work for the front office staff but now the manager tell me to work assistant sales marketing manager. Before my salary I get 100 and no 1 million and 100.1. Now I get 1.4. The same, yeah, man and girl the same because they see around your work and how you work. You working hard or something like that. In that case study, we can conclude that the corporation, the company or that factory is contribute significantly for the economic development and the poverty reduction in that region. And the impact on environment it is quite small, and they have some improvement on that. ก่อนจะสร้างโรงงานขึ้นคันมีโรงงานสิมาหันประชาชนก็มันวางผักสวนก็มันทำมาหากินเนาะปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ผักสวนก็มันค้าขายแบบว่าอยู่นำตลาดตะลี่ไก่ตรงเมืองว่าซั่นๆดังนั้นแต่หลังจากที่ว่ามีโรงงานสิมาเกิดขึ้นแล้วประชาชนก็มันว่ามีอยากเฮ็ดงานทำมีได้เฮ็ด
เหตุการณ์ชีวิตการเป็นอยู่ก็ดีขึ้นสิ่งแวดล้อมเรื่องขี้ฝุ่นอย่างนั้นนะส่วนหลายแล้วแม่นมีแต่ขี้ฝุ่นตามถนนหนทางเฉพาะขี้ฝุ่นของงานบ่ค่อยมีเพราะว่าถนนหนทางถ้ามีรถหลายเนาะแก้วัตถุดิบแบบหลายแล้วมันก็มีขี้ฝุ่นหั่นนะก็มีขี้ฝุ่นเพราะว่าส่วนเพราะว่าเพิ่นก็มีอันดับแก้ให้โดยเฉพาะเป็นรถน้ำเนาะรถน้ำหดให้ข้าพเจ้ามาอยู่นี่ก็หลายปีเนาะก่อนโรงงานซิมังลังสองนี่ตั้งขึ้นแล้วกระทบทางด้านสภาวะมลพิษอยู่บ้านเฮาก็ยังบ่มีเห็นว่าเป็นจุดอ่อนเนาะมีแต่ว่าฤดูหนาวนี่มันเฮ็ดให้อากาศความกดดันของอากาศมีต่ำมันเฮ็ดให้การระเหยของมลภาวะมลพิษนี่ซ่าเนี่ยก็อยากมีในช่วงระยะเดือน1 2 เดือนนี่แหละมีแต่ตอนเช้าดอกอากาศมันเป็นหมอกสินะก็มีฝุ่นละอองแต่ว่ากับบ้านเฮาโดยคงนี่โดยเฉพาะบ้านเก่าเฮานี่ก็บ่มีเนาะเพราะว่าควันละอองมันจะไปตามสายผู้อันเว้าเรื่องอันนี้เนาะก็สร้างสภาพแวดล้อมของส่วนกลางของแขวงเพิ่นก็ลงมากวดก็ติดตามเนาะหลังจากที่ตามเพิ่นได้ข้อมูลแล้วพวกเพิ่นก็พร้อมกันแก้ไขให้ดีไปแต่ละปีเนาะว่ารวมแล้วทางโรงงานกับบ้านพวกเรานี้ถือว่ามันมีการประสานสมทบกันถ้าว่ามีปัญหาที่ว่าแก้ไขบ่ได้หรือว่ามันกระทบทางประชาชนพวกเราก็เสนอทางโรงงานก็ถือว่ามาลงมาช่วยว่าจะทันการว่าจะบ่รวมนะถือว่าทันการช่วยแก้ไขได้ทันเวลาว่าจะ While actively attracting foreign investment, the Lao government has always stressed the importance of environmental protection. And in 2013, the Environmental Protection Act was revised, which requires the Chinese investing enterprises to abide by related laws and regulations and carry out production and business operations on the basis of environmental assessments. 建立加工厂呢，它严格的规定了，就是说是，我们要按里面相关的规定来处理这个污水或者是保护环境。然后呢，就是说相关的政府呢，每年它都有要求，一般是检查6次。但是每一次呢，它都有当地的村长或者是相关的那个有经验的人在陪同。Apart from accepting the environmental assessment in accordance with the relevant provisions, Chinese FDI enterprises also actively install advanced environmental protection facilities. For example, Wangvian No. 2 cement plant installed the water circulation system, which effectively saves water for the plant. Meanwhile, Yaozheng Banana Company introduced the drip irrigation system from Israel and improved the efficient utilization of water resources. As a proper approach, inclusive development indicates that the foreign investors should pay attention not only to the economic benefit, but also to the social and environmental impact generated from the business operation in the host countries. การลงทุนของนักธุรกิจจีนนั้นก็เป็นการประกอบส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของเคียงโลกบาลเขาอันที่1ก็เป็นการสร้างวิเหตุงานทำ一个呢就是他提供了那个就业机会เขตเมืองที่โครงการตั้งอยู่นั้น2ก็เป็นการประกอบส่วนพันธะภาษีอากรต่างๆให้แก่รัฐบาลท้องถิ่นก็คือทางแข้งโลกบาลเขาอันที่3ก็เป็นการพัฒนาพื้นฐานของล่างมูลค่านี่ก็ตกอยู่ประมาณ250 ล้านตัวแล้วนอกจากโรงงานนี่แล้วเพิ่นยังได้ช่วยสร้างวัดเนาะกุฏิวัดเพิ่นก็ประกอบทุนสร้างเนาะเป็นจำนวนเงินหลายแล้วก็วัตถุพร้อมก็แม้ทางโรงงานซิมัง2เฮาสร้างเพิ่นก็ยังช่วยบูรณะถนนหนทางเนาะตามความฮิกฮ้องของบ้านจุดนี้แล้วมันจุดที่ว่านำมันท่วมแล้วเวลามันท่วมเทื่อได้นะนักเรียนจะเข้าบ่ได้ในระยะนั้นได้หยุดพักปีนี้พวกข้าพเจ้าได้ห้องข้อให้ทางลาวเจ้าบริษัทลาวเจ้าแล้วก็ทางโรงงานซิมังแล้วก็โรงงานบดหินสร้างทางบริษัทสันนิก็สร้างเพื่อได้พร้อมกันได้มาช่วยเหลือจกเฮ็ดห้องระบายน้ำนี่ลงไป
The results of the case studies in Laos indicate that the development goals of the Chinese foreign investors and the economic and social development of the host countries have been achieved as Chinese FDI enterprises have contributed to job creation, income growth, environmental protection, and charitable donations to some degree. However, the collaborative efforts of the Chinese investors, the host country governments, the local workers, and the community residents are required for the purpose of creating productive jobs, enhancing employees' job capabilities, narrowing the income gap, and promoting environmental improvement.